song khang lo dei khnia o tae chanh pha mai chanh blae ti nai chu tang song khang lo dei khnia chu khang ne lock fan ni chu khang ne chuay for we yes wow chu ruby sar hero lo lo dei khnia chu fan chu ruby lo dei khnia ba khang na yo ba na cho krot tae kroan tha ba san chi khang no yo vi chuay gang stand blae tae vi min load vi min side effect dai tae ba khang ni khang fan khong phi brand yo veng vi trigger ឲ្យ phobia ban dit ខ្ញុំណ ឃើញ ទៅ ដល់ valor tigeria tigeria valor ឆ្ងាយ ណា yes ឆ្ងាយ តែ valor វា សួរ annoy យក មក ទាំង annoy fan នេះ ទាំង annoy ជាមួយ នឹង phobia មាន annoy ហើយ វា មាន ដាស់ ទៀត ឈួត ណា អរ ឡើង ចេះ ទី 2 មក តែ ត្រូវ ជួត ដាច់ បាន ម្ដង ណា និយាយ ទៅ ដាច់ បាន ម្ដង ណា អា valor នឹង ចំណុច ក្រោយ វា មាន មួយ អា cooldown stun វា យូរ ពេក បាទ វា ប្រហែល 5 second មក មក stun ម្ដង ទៀត យូរ ពេក បាទ ហើយ អត់ បែក ទៀត Chang a lời dân chăm mơ double pick chung cry or bok hang pha con AP brand ta quát nung pick the lơ hero bay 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 edit hai nung tamo for we midland u tamo ban ta ski ti muoy de ta nung hai ba ta ski ti muoy ba ba ta ski ti muoy de khnia yes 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 ka free edit ban ski ti 2 hai nung bdu moto alti nung ba chang sa ta ne dae chou te sin chou chmuoy nung for we wow ba kra da thuk mu chanh mao hai min sa thai chmơ mơ ui min sa thai experiment min tha ru sau srul de ai chbok បាទជាមួយនឹង Xbox យកមក Royal យកមក Smartland គ្នាជាមួយនឹង Camus បាទអញ្ចឹងឥឡូវនេះជាមួយនឹង Xbox ក៏ចេញមកដូចគ្នាអញ្ចឹងនៅក្នុង game នេះគឺ Fighter All មក2បាទជាមួយនឹង Fighter 2កាលណាដែលជាមួយនឹង Magical គឺ Balance ដែរ game នេះ Balance Balance តែយ៉ាងម៉េចណាមិញបើហ៊ានមានស្ថានថៃកូរ៉េឲ្យទៅចាក់បានតែ1 2 3ហ្នឹងមានស្ថានតមួយទៀតមកជួបនឹងអស់គ្នាណាបាទតែអត់មានតែគេឌូ Remake ដែរ Yes we have high risk Harry Smart Cross Skill បាទអញ្ចឹងឥឡូវនេះជាមួយនឹងចាញ់មកអស់ហើយ Hero មានចុកតាំងមាន Dash Skill មានអីពេញតាប់ Fighter 4 វានៅក្នុង game នេះទទួលស្គាល់ថាសប្បាយលោតប៉ុន្តែ 100% អាចនឹងលេង Purify ដែរព្រោះរសារគេមាន Tiger Reel game នេះបើសិនអត់មាន Tiger Reel ទេគេអាចនឹង Flicker អីធម្មតាឬមកក៏ Flame Shot អីក៏អាចថាបានដែរប៉ុន្តែ game នេះវាមានអារម្មណ៍ថា 100% ច្រើនណាស់ដែលលេងជាមួយនឹង Purify ព្រោះសារកុំអត់មកចុកតាំងហ្នឹងគឺទៅឥន្ឌាយោបងពីខាង Fobia អញ្ចឹង game នេះគឺនឹងសប្បាយលោតខ្លាំងយោរមែនតែនមកចាំ Fuse ខណៈដែលជាមួយនឹង game នេះគឺជា game ទី5ច្បាស់មើលអ្នក First Pick គឺបន្ត Win Strike របស់ខ្លួនឯងបានដែរទេខណៈដែល4 game នេះគឺអ្នក First Pick គឺតែឈ្នះខណៈដែលក៏ស្វាគមន៍អ្នកគ្នាមកកាត់ចំនួន Grand Final MSC 2029 Falcon AP Brand ជាមួយនឹង Slingo Red Giant បាទព្រាបព្រាបគឺជាមួយនឹងការចូលថ្វាយជាមួយនឹងបារៀងខ្លួននោះទេប៉ុន្តែត្រាំនេះកាន់តែមើលទៅកាន់តែមានប្រឡោះលេងរៀងខ្លួននេះគ្នាផងទៅលើ Five Man Spirit ទៀតហើយប៉ុន្តែចេញជាមួយនឹង Four Wave Purify មកនេះពី Fuse បាទក៏ដូចជាការឆ្នៃ Spider-Man Lamb របស់ពួកគាត់អូ Four Wave Bargain Hunter ទេសម្រាប់ S2 របស់គាត់អញ្ចឹងគាត់មានជាមួយនឹងនេះដូចគ្នាបាទ Hero Dash ច្រើនណាស់ Hero Dash មាន4 Hero គាត់ណា Hero Dash ខណៈឯងគាត់អាចបោះមានមួយដែរគាត់ថាមានអូលើលើលោតចុះវាយតែម្ដងជាមួយនឹង Roger វាយ10ពណ៌នេះគ្នាជាមួយនឹងការវាយរបស់ Super Marco ទៅលើ Innocent សិតតែ Hero សំណចិត្តរបស់ Innocent នេះគ្នាជាមួយនឹងការបាត់ដៃថ្ងៃនេះទីបំផុតអត់មាន3 Roger ទេតែ3ជាមួយនឹង Harold វិញនេះគ្នាបាទគេដាក់ Harold ឲ្យលេងតើវាជាមួយនឹងការទេខែបោះមកតាំងលេងលេងនេះគ្នាមកណាជាមួយនឹង Carl TZ ឥឡូវនេះ Hero Pool មានលេងនេះគ្នាพลิกបាត់ដៃគ្នាទៅវិញមកនេះគ្នាគេพลิกបាត់ Julian យើងพลิกបាត់ជាមួយនឹង Fanny គេវិញនេះគ្នាพลิกបាត់ទៅបាត់មកនេះគ្នាជាមួយនឹង First Pickers នឹងទៅជាងណាខាងក្រៅមានការវាយ2ទៅ1កោះចូលកັບសក់ប៉ោជាមួយនឹងការវាយក្បាលជាមួយនឹងការវាយជួបជាមួយនឹង Speller ជាមួយនឹងប៉ោជាមួយនឹង Damage Action ទៅ 5% ទប់អត់ជាប់នោះទេពី Seki Secure the Kill បាទ Damage Action មានអីទៅទប់ជាប់បងអូ Surprise ជាមួយនឹងការចង់វាយយកជួបជាមួយនឹងខាងក្រៅប៉ុន្តែកម្មវិធីរបស់ Cram Oh my G យ៉ាងណាវិញរកជាមួយនឹង Seki ឃើញគ្នាជាមួយនឹងការ Down Flick ចូលវាយបោះបោកមកក្រោយយកគឺទៅលើតែគេវាយដៃគេមានស្គីនមួយវាយដៃមួយយ៉ាង easy ហ្មងចាំមើលជាមួយនឹងការផ្លុំថាមលេមុនហ្នឹងគឺគាត់ទប់មិនជាប់ទេបើសិនថាទ្រូ Damage Damage Reduction ដែលចេញមក perform ហ្នឹងវាទប់ទ្រូ Damage មិនជាប់វ៉ាចឹងអត់អីដែរគឺបានមកអេមដែរមួយទល់មុនមួយនៅក្នុង early game តែជាមួយនឹង kill គឺចូលទៅលកាន Kyle TC ចាំមើលជាមួយនឹង Kyle TC ខាងលេខ Fanny យូមិញឃើញបោះ fail ដូចជា2 high ball អីដែរបោះបោះ fail 2 high ball និយាយទៅបោះអត់តាន់ smooth ដូចSeki តែ Seki គាត់បានលេងច្រើនគាត់រៀងលេងច្រើនអត់តាន់ក្តៅម៉ាស៊ីនហ្នឹងបាទបើដូចថាខ្ញុំគិតថា Fanny នេះសម្រាប់ខុយដាគីដូចដែលបាននិយាយចឹងគាត់ចង់យកមកកាក់ទៅលើ Seki ទេបាទបាទណាមួយដឹងស្រាប់ហើយមកហ្នឹងពេលខ្លះបញ្ហា device ដែរទោះបីជាគាត់ដឹងមុន trend មុន2ខែដែរតែពេលខ្លះបាទអត់ទ្របដៃបាទ
chẳng nhận đang đi khi nào mình chậm mới chụp mình copy anti tới lơ ở về nó tới chỉ muốn edit rom copy anti đi không lại bị Valentina là bắt tôm mì bò mạch má flap tz ở bàn lên bàn tôi mình làm được chỉ một tờ cài và càng flap tz cho nên mình nơi không game này thôi thì mua cứ ô la mà là hô tao đo này ttp cả la tôi mình đã kiếm bán phục so với đồng đại tê cái nào đây chỉ muốn fan ní cứ cặp bóng thập ca từ giờ chỉ muốn bờ riêng luôn là bây giờ mọi tranh được bè từ lâu bờ bờ seki nào mua chỉ muốn seki đi nhưng mà đang chơi chỉ muốn một hero alpha tôi bây giờ thay vì sao lướt tay được mấy vị chó đó cho nên ở game VC sắp ra cái lươn này. Bỏ. Chẳng cho ai chúng mình cả bài giờ tôi muốn sát cả. Sân nó tệ thật thật thì sẽ xét lãng thật thật mình đi. À chú đã tâm mùi này tí ấy. Game này anh mình trong tập phí thật thật coi nhá. Mình cả cho chạm bài trao mình vào chúng mình stop mình đi. Khi mà nó phần thua mà tôi. Vài giờ tạm đó chúng mình cả chạm tập lập chú mình lên vào chúng mình lên. Tại mình cả tiền cả bảo tôi mình đi. Mà nó chúng mình khai đi gì. Thua tìm rằng bị cram. Dô bà mà kia. Đã chạy đi khi mà nó chúng mình cả shut down với bị cram đôi kia. Chẳng là nó stand strong. Nó không có cao cho chúng mình chạy tiền tập phí đi. Khi còn có mong trái xa đây không có ai khả năng về thật thật thì mình tìm môi mình đi ai chỉ thật thật thì mình ảnh dụ pin tí ấy cầm rõ khơi khả năng mà tên là khả năng game professional để mình chỉ muốn thật thật mơ hèn kèm à lê hãy xuống lê ta hèn kèm cho chiếc cây gì nè lê hãy xuống lê hả ta mơ cho ta lê ta mơ tay vô đầy mùi cho dạy thơm à tay đầy đầy ta hả nó cứ ờ cái trời rùa đầy the useless tab á tay cho dạy rùa đầy chẳng bếp lêu chúng mình cả châu màu đôi khi liêu tay mình cặp bùm còn sao chỉ muốn spam flick anh flick cái flick rồi sai ở chỗ mình cái ball ở energy đỏ thôi riêng cái luôn đấy chỉ muốn buồn nhiệt tay mà tập tập ban mà thôi thôi đi và cái này phi thôi cho chiến cày đi cho còn ra cày đi chỉ tu tới mà cho mưa ấy thôi mà cho mưa à trạng trạng đi à trạng statistic ta ta đang chưa nhầm anh đấy này cả nhầm phong khơi ghép bài một mà chẳng nãy nhầm cho chẳng hồi đây kìa năng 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 ก็จะเอามาจอยยังจังจอยหมอจอยยังได้ยังเวียสเซอร์สปักบอลสันโดยเกย์ตะกะลกอ่ะกระดาวกระดาวหรือก็ไม่ได้ยังสปักก็ไม่ได้ใช่ไหมได้สำคัญในขนมแกมที่แปรมนี่เมื่อเตอร์สำหรับทีมเต็มปีคือปุกวนเลี้ยงเหยียงจัดเจียได้มันเซอร์ยี่เหยียงอากาศซิลคลังประมาณตีว่าให้บุกรุมจมวยนั่งในขนมทอทอลทีมมวยอย่างไรมันคือจมหมายระยะไปเทระเบลีระหดรอเตอร์บุญเนี่ยตี บ่าจังปันตุเคียไปตอนหลังปีโกลคือแข่งฟาคอนเอพีแบรนด์คือลิตรตามตามาเคจิกแปรมเตอตอนเฉียบไปเนี่ยให้ประมาณเตอให้ไว้ได้สำคัญเมลี่ชนะเมื่อถ้าเฮโร่แต่มวยนี้อีโว เอฟอกลอรี่บ่โอ้ข้างกราวไปปีตอนนู้นประตัดได้จมูกผ่าเซลมาตั้งโยนเพียบเพียบไปใครดูสิได้ชาบัดจับนักกราวได้เนี่ยบ่าจับนักมาเคบอลไอทอน bỏ đi game ấy ôi rồi hiện ôi rồi tuyệt vời bỏ ta lỡ chạm đam mà sân chạm đam cao tới cao tới mấy cái này ai đón cứ cái phong này mưa trắng sọt cái này bỏ ra là chạm đam tăng phải nhảy phê là lỡ hiện lại sự kiện mà lỡ khi riêng em đây mà bị khang khai thì gì bỏ tại nhóm này ta tốt chất lên game potential bỏ sân là người ra trẻ này với sự máy mơ cho mùa nàng hero phô viên lên game mà sai chưa rồi bỏ có thể bẻ ly hai bình khai khá บ่เปลี่ยนเปลี่ยนช่วยมันกาบกไว้ยอดตลอดวัดประตูมาโตไว้ได้ขึ้นมาไหนโอ้จะโจมตลอดไฟนี่ขนาดเป็นเมกาเตียนช่วยมันแค่บอกเจนเลื่อนยอดตะแมนเตนี่คุณมันนั่งช่วยมันกาจันรอปีคาร์ดสิโอ้โหโจมตลอดไฟนี่ขนาดเป็นเมกาจันโจจันโจได้ข้างเราแค่เปลี่ยนยอดถอยไปนั่นเพราะรอยสเปรย์บ่บอสันกาจ้าฟรังนี่คือจิฟูกลับไปมาไฮสมานี่ขยมเมียนลานที่บนบ่ายมาเตอร์มาไทยตัดฟังเดือดจุกยอดบ่เอาเมียนเวยไอ้หน้าบอสเวยไอ้มาท้ากู
bao từ lớp hai thi gì bà ta hai bò mà chắp phang này mình chắp thon ra nó kêu hao từ lá đôi phang phơi suy nhũ đặt lấy thổi cào giờ một bà pita thon nữa tập pita thon từ đại tây tây để nhóm trang men sân này sẽ là ngỡ con mảnh ta thon nó còn là trâu giờ một con phim luôn từ đầu con tự lên game con phân từ lên game mua chơi biết biết chứ mới mới lên game vai on đại tây phơi như mày làm thay à từ tôi score từ mười phơi với anh là nội gù lên có ấy còn tay nội ấy bắt lên game có thông cho mua nằng game đi cứ hai đứa lên game nó sẽ vai phơi với mình từ miền anh là phim nó không cần lột cho anh hai đứa đại tây bà chơi như chứ mới mới game đi con phân lên game một con khăng mình tên ta nằng miền lên game làm sẽ là ngỡ đại chơi đại tây có được chìm bài cớ first pitch nè bà chẳng như mình là chăm ốt mơ, bởi ra là fan này cứ lên phía game này cứ performance lọ được cái này. Cả nạ đây chúng tôi nâng super mạng cứ còn có rộng chăm cho mình lên game mà đó được cái này. Chẳng mà sao thì game này bởi dương cái lấy mơ chúng tôi nâng phía bởi dương cái lấy mơ chúng tôi nâng phía chẳng mà sao phía game này cứ còn cái lọc bàn lọ này cho bà hào đưa đi bị cao nó bị cao nhìn nó sẽ phạch thì cái bó tới phim cho mình sang mê ca chứ chắp viết cái gì ở chìm nằm con lên đó thôi được cái này. Phần tay bà dương cái lấy mơ nó không game mới này xâm rạp flap thì gì hay chúng tôi The blue side sport A100 win rate. Sam ram game ini cram cram bạc lên vậy nhá nè bạc lên nè mà game. Bye.
ចាំឥឡូវនេះមិចមកបាទពលសាតាឥឡូវនេះគឺចិត្តល្បែដល់5ណាអូបងអីវិញពីក្រែមបាទស្ប៉ៃឡែនថើឲ្យជាមួយនឹងការពីដោយគ្នាទៀតបាទចាប់រាំអេមតើចាំកឡើនៅក្នុងផ្នែកនេះឥឡូវដូចអឹមភីដូចសេគីដូចខែលទី បងប្រែនប្រយលបញ្ហាបាទអញ្ចឹងអ្វីដែលសំខាន់ស្ថានភាពគឺកំពុងតែ
ban mau tới chẹ vậy hả bà chẳng ở vậy đa dòng khăn cổ chập đam sma chẳng ở salanga red chai ấn chập đam pe đã vay chụp mũi đường team fight đam sma nhưng cái thằng sẽ cái chập mẹ ban ó sẽ cái số mẹ ban ó cram chăm cho white back step đi kia cái là storm mới chăm đặt to bị cào đây ủa lỡ này sẽ cái cho white mới tuần pe tuần bay tuần mua cái là bên fan đi thằng ot đi không anh bị cào đi gì yam anh che game anh bị cào đi gì bận to ot lơ hai thằng cram đi kia do chụp mũi lôi tay chụp mũi nó vào egg đa vay che đa vay mini đa vay vay cái bạn đi kia học căn khăn căn lút che thằng căn lên game cái băng tuần lơ cào thì gì đôi kia phong đại chụp mũi nó cào đi gì sao khăn nó some kind of command room program is kind of unmin hero rotation by Japan here. Unmin hero mean mobility pool for unmin. No. Unmin hero mean mobility and hero moves are come on a day. My vice about sang won't want to be on the people on Paloy. Chạm nam game tụi bây giờ muốn team fight cho nên mình bắt tay trong bay sơ và bắt tay. Oh anh em mình cả đánh sáng bộ bay gió tay sẽ kick cho mình chơi toàn pe lên cho mình cả chạm chạy pistol mới luôn bay bị in sân này không anh. Mình cả đội tôi team mới bắn sao chim này bèo quen đại bao thứ hai. Pim điệp cho mình cả team cái bao chờ lâu mới pi dùng thời gian chạm team cho tụi mình cho mình spy long nó bao flare gì tụi mình trong đi kiếm show cứ tụi mình chơi đi không anh cho mình khang khang cho bay một team break qua một cho mình sẽ kill lại chim lại sẽ kill bay ơi pim điệp cặp lại chim khi nào bên super macro nó cặp chim nào toàn đi không anh tan nó khang khang cho mình khang super macro ngam mỗi tuần pi and chịp sao môi chịu mình sang soi khang mình tên mình phlik đại tế ọt mình tế mai chi chẳng rãi năng mà chúng ta support mà có mấy mấy mẹ kìa ôi à ơ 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 chắc cái này nhớ cái này mà mới chỉ mới đang replay mà cứ chỉ cả cái này đã bay thiên phái pram pol nồng pram mà cái này đinh nhưng cái thằng biến nó end cái này end game mà bóc hang sơn gà ra chạy end cái này nâng rồi đó để super marco vậy mà nó cam đón sao không một ba lượt nó cam thiên phái lon chỉ là mình lon sẽ chơi mình tịt tay bên nó seki chơi chơi được không chơi bạn mong ngóng quen nên sơn đang tao bay mà đi chỉ mình cả chặt trong khoảng màn ai mình cả lột chuột khen cái thế mày thế khang cái chỉ mình muốn đi bên mong quen cho mày free đời kia lon nè cái gì mà đây mở tao đi kia chỉ mình lại kia chỉ là do đi không ai bật tay chiêm môi năng game này cứ nó tại smooth nó đón chân kia cho vậy thôi mấy ở khai thi giấy còn ăn nó chăm ở retry lộn mấy con tập lọc cây này nó khỏi vậy mấy anh mới mang retry mũi sao mãi nè còn khai thi giấy họ tao nó trong pô vô rồi nè họ làm phần này cho mới nữa fan này bay pi mũi bọc cái bộ tao chăm hai rồi nè cái nói pu tới chăm lại chiêm chọn được nè nó sao chiêm mà nãy tại còn ăn nó chăm retry nè nó còn họ tao cài bàn kia họ hối mà pu storm ấy đỏ thối rồi kê retry free bỏ ủ lọt bóng mình lên lươn lươn tại một đó khi nào bên này chọn là nào bóng xe là người chán cứ chẳng bán nào tập bay play đi kia mình nên bóng khóm hay nó bóng lờ cơ đây chỉ chung kia nào cái đá đi không này mình cao cho tiết tổng tiên mình sẵn đi kia spell long bóng flap gì tổng cho nó không cho mình càng ngắm mặt đá đi cho mỗi đằng super marco ý gọi super mẹ đâu chứ mình super marco cho nó rồi đi chứ mình làm đi kia chứ mình lọt cho nó tiết thông giang mạng trẻ anh mình cao lên chứ mình càng có mùi giang mạng khăn kia đi kia mình phiêu lông kia luôn mà đại phiêu bạn bằng phiêu tại lọt bằng đi kia chứ mình cao vai tiết free đi không này chứ mình khai đi gì giang mạng trẻ chứ mình đem đôi kia phim điểm chứ mình cài remote vào tay vào mouse chứ mình còn hai đôi băng qua đi không ai bắt tay chứ mình cài tay băng từ chân lâu tay cao tay vai phải in nào dần vai ở quality chứ mình cài ngang ngang kia chứ mình lên lột tia pi đại mình đang chơi chứ mình cài được gì thì kia chứ mình cài vai tê chi bay tôn ông phi chỉ mình đã sang cái bàn tay lên kia slider red